Kolegica Vama su najčešće. bliže, da. Sigurno ne šefovi i muškarci. Ekipa, moje ime je Petra i dobrodošli u ediciju Vruće priče s ulice, gdje rušimo stigmu i tabue menopauze. Što mislite, koliki postotak žena se osjeća nesposobna za rad kad prolaze kroz menopauzu? Imamo povećanje 40 do 50%. Da, ja ću reći 30. 20. 40%, 50%. Pa nisam očekivala da će tako biti veliki. Pa ja postotak. Bila sam blizu nekako, pa sad s nekim na poslu s kim su najbolje. Pa imam neki osjećaj da im je lakše pričati kao sa drugom ženom, zato što čak i ako su blizu godišta znaju što druga prolazi. Mislim da s kolegicama baš i ne, možda s nekim doma u obitelji, da onako baš se ne izjašnjavaju na poslu oko toga. Prijateljice, da, neko. Kolegica Vama su najčešće. bliže, da. Sigurno ne šefovi i muškarci. Da. Iskreno ne, ima puno smisla zapravo.